Jotono lamsogo ani wati sanalo hinke norok video naina segang ang puliano sairinai obo ongka kebono kaham ebakai kebono hamya aboti hini sanamani o video amtiya jodi nang abono sak nije personal negative khalai wansuka hinke abo nini problem hinkai jing saimono thanai salo chini maharaja bo press meet khalaiya ajagao bini logiwo madam kubuti jomatia bo bahanyo tongo logiwo hinke abono nugui kabama borok negative khani khayo positive khalanya onek khayo hinke aro ni bisingo kabama post bahanyo kaham nukate hamya nuka aro ni bisingo chini maharaja tangi CM naya abono tui ang normal kisasa screenshot phonugai sawono hinkai जों पुला स्क्रीन o kaham ke nugui mana obong kha kaisa Facebook ni post hinge botam hani post khakina di tabule Simon ka maharaja tangi CM naya asol kai o jomatia sibla mane ke bini kokti hinke chini maharaja tangi CM naya je khalai tonai je jomatia hin saka babo madam kubuti jomatia bono kok silchawi saka hinge abun pore next comment na di next post hinke o jaga जों nugui manka bo bahno sakna di je jaga bo logi logi asol kai bo jomate hini che jomate no CM khlai rewo bo bahno akono saka bini kongni mote hinkai ang sanamo sungo chini je ADC ni CM chongjak mani abo hinke to chin bubagra se bo se songo tebo phano je bo sana nai mani ka abotei chini kobuti jomate madam bini logi tongo hinke bo se bono guide माने फोरोंगो जे डिसाइड खालायरो आमते हिमाकok bin kok dikai hinkai aboni pore post no kha botam sagana di amo kubono angbo kisa wansuka chini maharaja tangi CM naya jomatiano rina kalakya onek wana jagnai kok mane kai bobahano saka chini maharaja tangi CM naya bopulia CM nana hne kobangma borongno bona asawi tonglai mani hinke aroni bisinga bo phatsa khalai jomatia Purnachandra jomatia o sarno CM rikha amono bo sana naimani hinkai aboni pore te kese post nokha bo saka amti hine abo kubutini chalsi bo se chini maharaja no CM na yaoi jomatia no rikhana te asik devor marok tongo borok no tangi CM ria bo bahni akongno saka devor ma amsik borok bama tongo khoroksa jomatia oroni bisingo tangi bono simi CM khalanya nangka bobahna okongno sawi wana jago hinke oro joton sa last ro post nukui manka bo saka o buresi jomatia hinke ba jomatia no CM rina bagai kok salai kanata arono clear kai semanka bobahna okongno saka je madam kubuti jomatia hne bo je tabuni CM jomatia no bono select khalai salai kana abuti hini bobahna okok saka tei obono tei ang kwbangma video no khlaijak tongo chini maharaja tangi CM naya hinke norok screen o kaham ke nugui tongman khana norok o screen ni je video je nuk tongmani aba ang description o link riwi riwana norok o jaga thangai naina di chini maharaja tangi CM naya te last pachingo ang dol rono abon sanamo sungo neng nini bukhawo tamo wansuk je tabuk ADC ni CM Purnachandra jomatia o sar bo je CM chai tongmani abo madam kubuti jomate ni kok baidya khalajak na ebakai maharaja ni kok baidya khalajak neng tamo wansuk neng comment box o comment khalai sadi tei o video no just kepono share khalai ridi tang hinkai o jaga jomatia deborma riyang nuatia abti hinjawoi जों जतो थानसा khalai bujiwi nala siwono je tabuni ADC ni CM Purnachandra jomatia o sar bonono chini maharaja select khalairu aboti hine jotno thansa kai जों bokhabai wansula siwono tei norok tabuk bahana asik doubt tongui tongkha asik mane wanoi tongkha ke ang description o link rijak maharaja tangi CM naya abo kaham ke nadi kaham ke bujiwano